Ko bajalan kaki ka ma? Ka Makkah nyo bajalan kaki. Eh, sabana tu. Ko ha. Tibo di Adang baa, Bang? Kalau tibo di awak, mangala ka tibo buek bangku, se mati sekali ko mah. Mati sekali. Ih, Nabi angok ko bajalan kaki ya. Nah, ini mungkin lah, ka Makkah urang ko, itu semangat itu. Ha. Lokasi ko di ma ko sakarang tu, nah, di 50 kota kayak aku semua kodonyo. Cuman setelah Oh, berarti ko alun sampai nah ka 50 kota, ko nan ka 49 ni ko, Madang? Ndak, ko lah 50 kota, bek siko. Lah 50 ya? Lah 50 lah cukuik mah nampak. Oke lah, Dang, ambo baliak ciek lu. Lecet kan waktu bali HP kan minjam. Utang lecet ambo catat. Oh, utang dalam itu, ya? Yo, mangkonyo itu masuk je dalam zona? Ambo catat di lua zona, Cek. Tapi tacatat di HP ko, HP ko lengkap, Cek. Lai jadi dapek pitih nan anu tu, Dang? Ado jadi kalua jadi anu tu. Dang. Oi. Danga den mangecek. Apo nan bacaliak? Ah, tu. Oi. Ah, tu. Iko, ah, berita-berita ko, ah. Berita di ma? Lecet. Lecet-lecet manga tadi? Baliak ma, dracin-dracin, drama-drama Cino. Ko tentang berita ko, ah. Berita urang bajalan kaki ka Makkah. Ko di ma ko, di ma ko? Apo ko? Iko namo, ko di zona publis ko, ha. Zona publis ko kan tentang berita. Ha. Tentang berita, lu dapek, lu pernah? Zona publik. Zona publis. Nah. Berita-berita awak nagari siko, sa. Seluruh Indonesia, ado nan banyak macam ko, ha. Ado nan pesawat jatuah ke di Makassar. Tu nan Adang caliak santa ko, ha, ko? Ko tentang urang bajalan kaki ka Makkah ko, lecet, ha. Ha, nampak ko, ha. Bajalan kaki ka Makkah ko, ha. Beritanyo urang Padang. Di zona ko kalua? Kaluanyo di zona publis ko, berita ko. Bajalan ka ma tadi? Bajalan kakinyo ka Makkah, urang Pariaman ko, urang Padang ko. Seh. Seh. Eh, sabana. Iko, ha. Awak iko se ko macet. Jadi awak kini ko ndak harus. Jadi Adang manaku-naku di ma, di ma, di ma tu manonton iko? Manonton berita tentang di zona ko, di zona publis ko. Nyo kaluanyo kan berita-berita yang ado seluruh Indonesia. Indak, ko bajalan kaki ka ma? Ka Makkah nyo bajalan kaki. Eh, sabana tu. Ko, ha. Ka ma nyo lewat? Oh, lewat Cupak tu. Malang ka Cupaknyo ka Riau, ka Riau. Oh, lewat Riau. Di, Riau, lewat Malaysia. Pangkalan Payakumbuh. Ah, iyo, Pangkalan Payakumbuh, baru ka Riau. Hanyo ka Malaysia lu, baru Thailand, baru ka Makkah. Dia tadi di bona di ma, caliak? Di zona publis, nah, zona publis. Zona publis. Beritanyo ko kalua di zona publis. Oh, berita iko ko kalua di zona publis. Zona publis. Ah, Instagramnyo ado, TikTok. Lah, ado nampak-nampak zona ko di Facebook ado jo, ndak salah. Ayo ikuti di Instagram. Ikuti follow-nyo. Ah, beko lecet bateman kan. Bayang acok nampak di Instagram zona publik ko. Nan awak pun nan ndak anu heran, nan anu, nan ndak abih pikia cek, ah. Tentang urang bajalan kaki ka Makkah ko, ah. Apak ko bajalan kaki ka Makkah. Tu baa ko, mah jalan, ya? Iyo, itulah, ka Riau dulu. Malaysia, Thailand, ah, baru nyo ka Makkah. Tibo di Adang baa, Bang? Kalau tibo di awak, mangala ka tibo buek bangku, se mati sekali ko mah. Mati sekali? Ih, Nabi angok ko bajalan kaki, ya. Nah, ini mungkin lah, ka Makkah urang ko, itu semangat itu. Kini lah tibo di Talang, ah? Inyo ka Riau dulu. Oh, ka Riau. Kalau ka Jambi, inyo baru ka Talang dulu, Cupak. Ah, lah tibo di Baso, eh? Ah, itu nan alun tahu. Cubo telepon. Nomor ado lewat. Awak berita ko di Oh, Adang dari berita. Awak dari berita zona publis ko, ah, kan inyo mangaluan ko, ah. Bukan di zona publis ko. Iyo, lengkap deh, Lengkap, Cek. Iko guru di Jambi ko di zona ko yo kah? Zona juo. Zona ko itu kehebatannyo seluruh Indonesia, ndak Sumatera Barat sajo jangkauannyo doh. Iyo, ado lo mandanga mah, Dang. Oh, gurunyo karoyok dek murid. Iyo, tu di Jambi tu kajadian tu. Berarti kan ndak ka mungkin se guru ko nyo karoyok dek murid kalau ndak ado. Ado sebab penyebab. Ah, sebab dan penyebab. Jadi, kadang-kadang mungkin murid ko ndak cekaknyo kajadian. Jadi, awak, Cek, mampagunoan waktu tu siang habis istirahat. Manambah pengetahuan mah. Ya, siang habis istirahat, mah sudah istirahat makan, karajo misalnyo. Iya. Ah, nonton ko. Jan nonton racin-racinnyo berita nan ka bokong. Agun dek Adang mancari tu fokus bana cari tu hasil dek Adang. Ndak, fokusnyo kajadiannyo ko, ah. Memang dapek dek zona. Lain dah, hoax. Ndak. Ndak, kalau apo ko ndak ado hoax. Oh, di zona ko, ya. Hoax atau hoak? Hoak. Hoak, ya. Hoak. Di Makassar ado kajadian mah. Makassar tentang pesawat jatuh kalau ndak salah. Didapek dinyo berita ko dari ma? Ah, itu dapek berita ko dari Makassar kalau pesawat tu. Dari Makassar. Nyo tangkok di zona publis ko. Zona publis ko. Berarti khusus berita-berita, mana? Berita, ya, ya. Oh, magiah tahu ado kajadian siko. Kajadian, ya. Banyak cek nan ka ado caliak ko. Ah, ko, kan seputaran di Padang ko. Bantuak siko ko, ah, ko batang aia ko. Ko kan batang aia Lubuk Bagaluang ko. Ko tahu ko? Tampek pamandian di Tanah Sirah. Ndak, Tanah Sirah. Di ujuang tanah mah. Ujuang tanah dakek jambatan tu ah. Kini kan sajak. Baa kok lah rami sadang? Sajak banjir ko, Cek, aia barasiah di sinan, Cek, sudah aia gadang ko, taganang tasik sinan. Bantuak pantai sungai tu kini. Ambo heran mah. Batang aia, ya? Iyo, batang aia, tapi pasia di sinan tu talungguak lah. Kasik, bantuak kasik. Kasik, ya. Pasia tu kan kasik. Apo kok kalua lo di zona ko, Dang? Ah, itu nan ambo, ndak ambo aluang tingga ko. Kalua zona ko ambo caliak bana gitu. Ayo, Adang dakek sinan tingga. Iyo, jan-jan hoak, hoak nak. Ndak, Adang dakek sinan, ndak tahu. Baru tadi ambo caliak. Berita ko lah. Rupo iyo. Iyo, iyo kenyataan. Rami, sahinggo iyo berita se kasado. Iduik ekonomi urang, manggaleh-galeh, bara banyak urang manggaleh tu. Iyo rami mah. Ha, manggaleh kan? Ha. Lengkap, lengkap di zona. Lengkap, iyo, di zona ko itu kelebihannyo dari berita ketek sampai. Iko ndak tampek pamandian anak anyuik tu ko? Gadang aia Lubuak Bagaluang, banyak anak mandi-mandi. Anyuik sado kan. Pantun. Ndak ado sambuang lah. Ndak ado, kalau lah anyuik sambuang, ndak ado sambuang. Berarti cek logikanyo nak zona publik memang lah nyo hadang untuk tentang berita seluruh Indonesia. Berita. Jadi, rancak tujuannyo, Badang. Jadi, supayo rakyat ko tahu, jan takicuah-takicuah tu. Oh, Zanu jalan kaki ka Makkah, curang ayo dan ampo iyo, kan? Iyo, iyo. Yo, oh, kini rami mandi, banyak rami di kiri juang tanah tu kini, ado bacaliak bana, rupo iyo. Yo, awak mukasuik kini ko nyo mambuek berita ndak asal-asalan, memang serius gitu, kan. Ado tim kasado di seluruh Indonesia. Iyo, model itu ambo mangecek tadi. Ha. Sanu tu baa tadi dang ndak acuh. Iyo, ambo lah lamo ambo ikuti ko. Ambo suko bana tentang berita. Oh, ikut iyo nyo? Iyo, berita ko mengikuti tentang program berita. Instagramnyo ko, zona publik ko. Ah, sabalun-sabalun itu tu banjir lah dulu masuk sinan? Banjir masuk, masuk banjir sudah. Ko a berita kadang. Ako tentang pas ko Pak Wakil Gubernur ko. Jadi mangecek tentang aia sumua ko, ha. Aia sumua ko tidak buliah diminum. Karano lah dibawa tim ke Dinas Kesehatan untuk mampareso aia tu. Karano banyak bakteri. Iko di ma berita balubang ko? Ko nagari ko bantuak sumua, jadi sabagian masyarakat mamakai aia ko. Ndak, nagari ko bantuak sumua, batanyoan tu. Ha. Lokasi ko di ma ko sakarang tu, nah, di sumua? 50 kota kayak aku sumua ko adonyo. Cuman setelah Oh, berarti ko alun sampai nah ka 50 kota, ko nan ka 49 deh ko mah, Dang? Ndak, ko lah 50 kota, bek siko. Lah 50, ya? Lah 50 lah cukuik mah, 49 berarti. Sia maambiak ko, Dang? Iko ko kan alam, alam bantuak sumua, jadi diambiak aianyo dek masyarakat. Setelah dipareso dengan tim kesehatan dek Pak Wako ko, berarti ndak sobok, banyak bakteri, ndak buliah diminum. Ndak buliah dah, ya? Ha, kan lah diumum. Andi lah jaleh dek ambo mah, Dang. Ambo salamo ko mancaliak ape, drakor, dracin, drama Cino, iko sagalo macam. Jadi, sabananyo nan zona publik tadi tu seluruh berita-berita lengkap di sinan, nak. Mulai dari Sumatera Barat sampai seluruh Indonesia ado. Tahunyo dulu kan. Tahunyo, ya. Jadi, jan panek-panek lah, bisuak dibukak. Di ma bukak, ancak? Oh, di Instagram ado. Instagram. Ya, buka lah. Berarti berita-berita ka sado di zona publik tu mah, ya. Ado di HP Adang lah, ado di HP Adang dah. Ndak, namonyo ado tigo kali bayia lai kredit. Lai ndak ilang sinyal dah. Oh, ndak, ndak, ndak. Walaupun tigo kali bayia, nak. Walaupun HP kredit, yang penting ado paket, bisa caliak. Bisa, ya. Oke lah, Dang, ambo baliak cek lu. Kau baliak ka ma, Cek? Ah, pulang lah, ya, ado paralu. Alah, paham lah, Cek, tentang zona publik. Alah, zona tu lah, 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 anu mah. Tentang berita. Alah, lah. Tu ka ma pai, Cek? Ambo baliak lu. Beko pai. Ndak ado paralu lu, ntah. Apo, Cek, ah? Alah. Ko di HP ko ndak tentang berita. Alah, lah, tahu berita-berita tu, ndak tu mah. Berita ko di zona tu, tu mah. Lecet kan waktu bali HP kan minjam. Minjam lah kali Lecet ansua, baru tigo kali bayia, Lecet. Jadi nan kaduo lah taimpik, ini nan kaampek lai. Yo, mangkonyo tu masuk jo dalam zona. Ambo catat di lua zona, Cek, tapi tacatat di HP ko, HP ko lengkap, Cek. Utang Lecet ambo catat. Oh, utang dalam itu, ya? Tapi Lecet bali HP lu, tu kan nah. Lai. Duo kali bayia dah tu ndak ansur-ansur lah, nan kaampek tu. Oh, gitu. Nah, cubo cek lah. Minggu isuak lah. Minggu, patang minggu isuak ya, minggu. Eh, iyo, minggu isuak lah. Berarti lai ndak dalam zona, dah. Ndak dalam zona tu maklum buat dah. Ndak, tahu kan kasado ko. Iko berita dalam awak, antaro awak jo, gitu. Jadi minggu isuak lah. Minggu isuak. Ndak takana Lecet. Lai, lai, lai. Ilang-ilang sinyal mah. Oh, jadi nan ingatan lah masih lai masih? Ah, masih. Waktu Lecet bayia yang kaduo lunas, yang katigo macet. Kan ilang sinyal kan. Indak, nan mau tanyo, ingatan lai masih utuh, ya? Masih utuhnyo bacatat. Utang takana, nah. Bacatat di siko. Oke lah. Nah, ya. Yang besok mau nanti. Deh, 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 deh. Nah.